Рушлажы Айболит, Тараканище, Муха Цакатуха, Мой Дадыр, Амарлажы Айкоршта, Кугу Таракан, Карма Возвоз Карма, да Рожли Меш Муш. Шукерт огыл, йоча тӱня теве тыгай лӱман у книга-влак дене пойдаралтын. Руш писатель Корней Чуковскин возымыжым икшыве-влак ынде марлат лудын кертыт. Кузе нине книга-влак шочыныт да возалтыныт, тидын нерген мемнан корреспондентна кумданрак каласкала. Степана Малина, мый Василий Регеш Горохов, Василий Михайлович Горохов улам, шочынам Кужэҥер районышты, Иван-Сола кундемысе, изи регеш лӱман ялышты. Лӱмжӧ гына изи, тудо моткочак кугу. Кум пӧртан ял. Йоча-влак дене тыгай вашлиймаш писатель Василий Регеш Гороховын чӱчкыдынак лиеда. Нунын коклаште тудо вучымо уна, поснак сӱрет сымыктыш школлаште. Василий Горохов йоча книга-влакым возышо да кусарыше семын палыме, а шке книгажлан сӱретым тудо икшыве-влаклан сӱретлыкта. Нунын тӱня умылымашышт кугыеҥ деч ойыртемалтеш, ойла тудо. Нине йомак-влакым йоча-влак шке шинча ончалтышыш дене, шке ушыш дене моткочак чын умылат. Кугурак-влак изиш алыгышко, ӧрдышко рангден тӱрлӧ тугай важмалдыкын каласен да монь сӱретлылыткын, а нуно кузе лийын тугакак вот сӱретлат, моткочак сӧралын, чаплын, чоныштым пуэн пашам ыштат да монь. Мыняр йоча книгада уло йодышлан Василий Горохов шотлен омыл манын вашештыш, а тегеже тудо коло-кок книгам савыктен луктын. Нунын кокла гыч пытартыш Айкоршта, Кугу Таракан, Карма Возвоз Карма да Рожлимеш Муш книга-влакын шке ойыртемышт уло. Тушко автор ятыр умутым пуртен. Теве мутлан одеялым ватке портыш манын, книга-влакын лӱмыштымат марлаңден. Нине книга-влак 500 экземпляр дене гына лектыныт, нунымат спонсор влакын полшымыж дене гына савыктыма. Ик книгамат писатель ужален огыл, чылажымат йоча-влаклан яра пӧлеклен. Шкаланем пунчальым. Кажне ийын кертмем семын кузе гынат марий йоча-влаклан чылт яра мотор сай книгам печатлен лукташ да пӧлеклолаш. Книга-влакым яра пӧлеклолмо шуэш, но яра пӧлеклолаш вий огеш сите. Нуным лукташ кӱлеш иктаж лу тӱжем дене. Шӱдӧ тӱжем дене вот Москваш тыгай лукташ кӱлеш. Но тидлан окса кӱлеш, кугу окса кӱлеш. Спонсор-влак полшышаш улыт. Поснак яллаште илыше йоча-влак шочмо йылме дене лекше книгам лудмышт шуэш гынат огыт керт, ойла Василий Горохов. Книга-влак изи тираж дене лектыт, чӱчкыдынак нуно тора ялышкыже миенат огыт шу. Мӱндыр эрвелне илыше марий йоча-влак нерген ойлыманат огыл, шагал экземпляр дене лекше у книга-влак тушкыжо шуэн логалыт.